thabhairt ar shaothar an Acadaimh. Fáilte romhaibh go léir a bhí uaisle fáilte romhaibh go Ar an ócáid shollúnta seo b'fhéidir nár mhiste dhom cuntas gairid a thabhairt daoibh ar obair an Acadaimh, ar a bhfuil déanta againn le tamall de bhlianta agus ár n-aidhmeanna agus cuspóirí atá againn don am atá romhainn. Bhuel, do bunaíodh Acadamh Fódhla sa bhliain 2000 agus táimid ag feidhmiú agus i mbun oibre sa dúthaigh seo ó shin. Is eagraíocht deonach carthanach sinn agus tá 4 dámhanna ag feidhmiú fé scáth an Acadaimh anois. Tá an Dámh Amhránaíochta Dúchasach, Dámh Staire, Dámh Talmhaíochta agus an Dámh Fuinnimh. Cuirfear ceist cad iad cuspóirí an Acadaimh? Bhuel, do bhí seanfhocal sa cheantar seo tamall de bhlianta ó shin agus is minic a chuimhním ar an seanfhocal san i gcomhthéacs na hoibre atá ar siúl ag Acadamh Fódhla sa lá atá inniu ann. Dob é an seanfhocal atá i gceist agam ná, Ní tuigtear toradh na faillí riamh in am. Is baolach linne san Acadamh go bhfuil faillí, dearúd agus neamhshuim á dhéanamh in aghaidh an lae ar an saol as ar fáisceadh ár sinsir. Do bhí a gcleachtadh, a gcultúr, a ndúchas agus a gcreideamh féin acu chun cothú intinne agus caitheamh aimsire a sholáthar dóibh féin mar fhaoiseamh ó bhroid agus ó shaothar an lae. Bua iontach ab ea é seo a chothaigh neamhspleáchas agus féinmhuinín inár sinsir, bua gur deacair dúinne, pobal an tsaoil nua-aimsearach seo a thuiscint, agus tá sé mar dhualgas ar dhream éigin an oidhreacht agus an dúchas san a chosaint. Ní mór dúinn a thuiscint go bhfuil sé fíordheacair san a dhéanamh toisc go bhfuil saol an lae inniu ag athrú ar luas lasrach in aghaidh an lae. Go háitiúil anseo i gCúil Aodha agus i mBaile Bhúirne agus i Múscraí tá na hathruithe seo tagaithe. Ní ar an dtalamh amháin a mhaireann muintir na paróiste seo inniu, fé mar a dhein ár sinsir, ach ar an nuatheicneolaíocht, innealra agus monarchain. Ní cois tine ag scoraíocht a bhíonn daoine anois ach ag féachaint ar theilifís nó ar an idirlíon. In ionad comhráití fada ag uachtarlann, ceártain agus oifig an phoist, airítear an nuacht áitiúil anois ar Raidió na Gaeltachta nó ar an bhfón póca. Gan dabht, is an-dhul chun cinn iad na hathruithe seo. Ach tá an-dhainséar chomh maith leis an mbrú iasachta seo atá ag bagairt ar ár dteanga, ár gcultúr agus ar sheana-sheoda luachmhara ár sinsir. Tá fórsaí sa tsaol inniu a mhúnlaíonn ár n-aigne agus nósanna ár mbeatha dúinn ar shlite nach féidir linn easaontú go minic leis na smaointe a cumtar dúinn ná diúltú don gcaighdeán a bhíonn á bhrú orainn ó gach aon taobh. Ní gá dúinn ach féachaint mórthimpeall orainn chun an tuiscint go bhfuil an meon iasachta sin ag brú orainn de shíor, brú atá ag éirí níos láidre agus níos eagraithe in aghaidh an lae. Sin iad na cúiseanna, sin iad na cúiseanna go bhfuil an tAcadamh ag iarraidh seoda luachmhara cultúrtha ár sinsear a chosaint. Caithfidh, caithfidh an ghlúin seo an gníomh san a dhéanamh, nó mura ndeinid, beidh an saol as ar fáisceadh ár sinsear, beidh sé imithe go deo, gan tásc ná tuairisc. Tá sé fíorthábhachtach an t-eagna agus an saíocht a bhaineann leis an seana-shaol a úsáid mar shlat agus mar bhachall chun an saol nua-aimseartha a thiomáint agus a spreagadh. Tá sé nádúrtha go mbíonn suim ag daoine ins na glúinte a tháinig rompu ar a slí maireachtála agus ar a gcaitheamh aimsire. Agus fé mar a dúrt, ní mór do dhream éigin an stair agus an béaloideas a bhain lenár sinsir a bhailiú agus a chaomhnú. Agus muna ndéantar san gan mhoill fé mar a dúrt, beidh an t-eolas luachmhar san, an eagna agus an t-intleacht nádúrtha ár sinsear, beidh sé caillthe go deo. Fé mar a dúrt i dtús mo chuid cainte, tá cheithre cinn de dhámhanna ag feidhmiú fé scáth an Acadaimh. Ach níl sé ar aigne agam mionchuntas a thabhairt ar a gcuid oibre, déanfaidh aon ó gach dáimh é sin ar ball. Mionchuntas an-ghairid, tá ard-obair déanta ag an Dáimh Amhránaíochta le 9 mbliana. Tá leabhair de sheana-amhráin Mhúscraí foilsithe acu agus tuilleadh fós le teacht. Chomh maith leis sin, tá roinnt de dhlúthdhioscaí foilsithe acu, amhráin áitiúla iontu go léir, agus tá leabhar eile fós agus dlúthdhiosca eile d'amhránaithe an Acadaimh le foilsiú go luath. Tá an Dámh Staire bunaithe le chúig mbliana agus tá an-chuid taighde. déanta ní hamháin ar an stair áitiúil ach go deimhin ar an stair náisiúnta chomh maith. Tá taighde ar sheana-reilig Ghobnatan ar siúl le cúpla bliain agus nuair a bheidh san críochnaithe tá súil againn tosnú ar reilig Dún Dá Radharc. Tá an Dámh Talmhaíochta an-ghníomhach le cúpla bliain. Tá saothar déanta acu ar phortach agus mhóin, ar fhás eabhair traidisiúnta agus seagal, a bhaint, a bhualadh, a mheilt agus a bhácáil. Saotharlann ar obair na mbeach agus ar ghalar beacha ar fuaid an domhain, Bréagaireacht poitín agus curadóireacht fé thionchar na gealaí. Dáimh fuinneamh, dáimh nua is ea é sin, ná fuil ann ach le bliain anuas. Tá taighde ar an dteicneolaíocht lánaimsearach is mó atá ar siúl acu, mar shampla, taighde ar ar innill bunaithe ar uisce mar bhreosla, truailliú ardmhinicíochta agus insealú, insulation, agus caomhnú teasa agus fuinnimh. Suíonn gach dáimh idir 2 agus 3 uair a chloig gach seachtain. Tá tuairim agus 400 uair a chloig de stair agus de sheanchas curtha ar téip ag an ndáimh staire amháin le chúig mbliana, agus tá ar a laghad a dhá oiread eile d'amhráin, sean agus nua, curtha ar diosca ag an ndáimh amhránaíochta, Agus má chuirimid na 4 dáimheanna le chéile, tá tuairim agus 1,200 uair a chloig de thaighde agus de chomóradh curtha ar téip acu go hiomlán ó bunaíodh iad. Mar sin, is eagraíocht fíorghnóthach é an tAcadamh Fódhla. Tá toil dheonach, fiúntas dearfa agus aidhm dhúchasach le feiscint ina gcuid oibre, obair a théann ar aghaidh 10 mhí, 10 mhí i ngach aon bhliain. Sin mar sin, sin cuntas gairid ar stair an Acadaimh.